Atera galata galata atera galata galata atera galata galata Enas wote gata gata አሙት ባፉ ውልቃኪ ዳባታ የሱሳ ናኑ አትራ ገለታ የሱሳ ታኑ ያዚ ገለታ አትራ ገለታ ገለት አትራ ገለታ ገለት አትራ ገለታ ገለታ Emas wote gata gata rakilitu ulkaki dabata Yesusa tano atera galata Yesusa tano yaadi galata. Mootichi baxantino roduuwu amuwu annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxallonni techo honsikki roso haa'ne shinqoommo, tenne sasu agani rosi giddo yaate. Education woyim roso qajeelsha yaanno birxichinni noo sambatu rosinke woyim xiinxallonke giddo yaate. Baxantino roduuwa xaa geeshsha ledonke heedhinoyi daafo addi addinni ninke ledo hee'ra'ne egensiissinoenke daafo Maganu maassamo, Maganu maassi'ro'ne. Techo xiinxallonke Paaster Beyyene Baraasihu ledo assineemmoha ikkanno. Ani Atikilti Isaayyaas Wodiidi Kooriyira Suwon katami Suwon yinanni katami giddo hee're hattono Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmenteni katami hee're Maganu qixxeessino kaayyonni tenne xiinxallinanni hee'noommo. Ki'neno roduuwinke ledo Maganu baalante maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, baalunku anfoommonte gede tini xiinxallo qixxaabbanni noo yannara gobbanke giddo gurku yaannori no. Addinni aliyyeenni qarru noota, olu noota anfoommo. Wodana hiiqqahano ikkiro Maganoho sayinse uyinanni. Magano ati roduuwanke, amuwanke, annuwanke, qaaqquullenke agari. Keeruno daanno gede hakkiicho noore banxeemmore agarinsa. Keeru daanno gedeno ati kaa'linke yinanni huuccattote hee'noommo. Maganu kaa'laonke yine ammanneemmo. Baxantino roduuwa, tini xiinxallo qixxaabbanni noo yannara shiimu barri albaanni macciishshinoommo duduwino no. Kuni kayi hagiirsiisaho daganke mereero Sidaamu afiinni barru barrunkuyi qixxaawayi fulawo newspaper woyim gaazeexa Bakkalcho yinayi borro qixxaabba qixxaawa hanaffinota macciishshinoommo. Halaale coyi'rate daganke mereero noo xaadooshshu woyim communicationete bayira qaafooti yineeti ammanneemmohu. Baalunku dandiinummo deerrinni ayyaanaameno dagoomitteno communication danchummate loossata irkinsammora dandiinummori ledo uurrinammora hasiisawo yaate. Maganu baalante maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo honsikki rosinke birxichi yaannohu The Church and Education woyim Maganu minenna roso woyim qajeelsha yaanno birxicho afidhino. Tenne xiinxallo qummeessa ledo nabbambe xa'monna dawarote widira hige harankera albaanni baalunku Maganu kaa'lanke gede ane ledo Magano huucci'no. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galatami. Annankenna Mootichanke daganke gobbanke addi assine albakki shiqinsheemmo. Xaa yannara noo qarra, noo ola, noo reyo ati hoolattora ati roduuwanke Tigrayetenna qarqaraho noore baala la''attoranna keere abbattora huucci'neemmohe, banxeemmohe, xiinxallonkera kaa'linke, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa xiinxallonke sunfay wo'ma woyte assineemmonte gede qummeessa la'neemmo yannara iillinoommo. Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xiinxallonke widira sunfeemmoha ikkawo yaate. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape. We are having challenging times back home, especially in the northern part of Ethiopia. Our prayers are with the people of that area and with all suffering the consequences. We believe the Lord will bring better days soon. That's our prayer in Jesus' name. Brothers and sisters, we are going to do lesson 9 today in the quarterly study of education. The title says The Church and Education, and the memory text is taken from the first book of Thessalonians 2:6 to 8. I read from the New King James Version. Nor did we seek glory from men, either from you or from others, when we might have made demands as apostles of Christ. But we were gentle among you, just as a nursing mother cherishes her own children. So, affectionately longing for you, we were well pleased to impart to you not only the gospel of God, but also our own lives, because you had become dear to us. Brothers and sisters, the study continues in Sidama language, but we read the memory text and the title in English and Amharic. Also recommend where to get similar studies in different languages. Accordingly, in English we have Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many other media outlets. Some mentioned at the beginning and end of these studies, but generally all available if you do a quick search on the web. God bless you. Join hands in praying for Ethiopia. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተባረከ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ ዛሬ ዘጠነኛ ጥናት ይዘን ቀርበናል። የሀገራችን ጉዳይ ግን አሁን ይህ ጥናት እየተዘጋጀ ባለበት ጊዜ ቀላል አይደለም። ውጊያ አለ፣ ሞት አለ። ጸሎታችን ከህዝባችን ከሀገራችን ጋር ነው። እግዚአብሔር ሰላምን እንዲያደርግ፣ እግዚአብሔር ሞትን፣ ጥፋትን እንዲያስቀር ጸሎታችን ነው። የዛሬ ዘጠነኛ ትምህርት ርዕስ ቤተ ክርስቲያንና ትምህርት የሚል ይሆናል፣ ወይም church and education። የመታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከአንደኛ ተሰሎንቄ 2 ከ6 እስከ 8 ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። የክርስቶስም ሐዋርያት እንደመሆናችን ልንከብድባችሁ ስንችል ከእናንተ ቢሆን ወይም ከሌሎች ክብርን ከሰው አልፈለግንም። ነገር ግን ሞግዚት የራሷን ልጆች እንደምትንከባከብ በመካከላችሁ የዋሆች ሆንን። እንዲሁም እያፈቀርናችሁ የእግዚአብሔርን ወንጌል ለማካፈል ብቻ ሳይሆን የገዛ ነፍሳችንን ደግሞ እናካፍላችሁ ዘንድ በጎ ፈቃዳችን ነበረ፣ ለእኛ የተወደዳችሁ ሆናችሁ ነበርና ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ጥናቱ የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በእንግሊዝኛና አማርኛ ርዕሱን ገልጠን መታሰቢያ ጥቅሱንም ከእናንተ የተወደዳችሁ ወገኖች ጋር ተካፍለን ነው የምናልፈው። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ያቀርባል። እንዲሁም ደግሞ በሌላ በርካታ ቋንቋዎች በቴሌቪዥን፣ በሬዲዮ እና በኢንተርኔት አድራሻዎች በድረገጽ ይገኛል። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ስለ ሀገራችን መጸለይ፣ የምንችለውን ሁሉ ማድረግ ለሰላም አንዘንጋ። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Qummeessinke haaraminohu umi Teselonqe sokka 2 2:6 geati. Maganu qaali togo yawo. Kiristoosi soqqamaano ikkanke gede ki'ne aana ayirrinammora dandiinanni hee'nenni ki'newiino ikko wolu mannootiwii mannuyiwii ayirrinye dihasi'noommo. Kayinnilla awuuto oosose assite amaddanno garinni ki'ne mereero jooga ikkinummo. Hattonnino banxayi'ne Maganu wongeela, Maganu dancha duduwo calla ikkikkinni lubbonkeno ki'nera beenkammora hasattonkeetinka. Ninkera baxantinoyere ikkitinoyi daafo yawo. Tenne aana addi addi hedo kayinsayi Paaster Beyyene ledo hasaambayi yanna adhineemmoha ikkawo. Paaster Mootichu maassirohe onte xa'mooti heedhaeti. Umiti True Christian Education woyim halaalaanchu kiristiyaanu rosi malawaa horo kayisattonke. Suffe Called to Live as Light caabbichimma heedhara woshshinoyere yinanni woyite mayyaateetirono kayisattonke. Living as Disciples soqqamaanchimma Yesuusi rosaanchimma hee'rano maatiro hatto kayisattonke. Seeking Truth halaale hasi'ra maatiro hattono gumulote Sharing Our Lives heeshshonke beeha mayyaatero Maganu qaali yaannota kayisattonke. Maganu maassirohe yanna Maganu ayyaaniranna atera agureemmo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni baalankanni keere heedhinoonni yeemmo. Konne roso xiinxallotenni jammarrummonkunni teo honsikki lamalaati. Egenno yaanno birxichinni birxichi hunda lamala hinge addi addi ayinati roso shiqinshoommo sette hinge teo honsiho yaate. Natechonke rosi birxichi egennonna beetekiristiyaane konni birxichi hunda shiimaaddu wolootu hasaambeemmori hee'raana waannu birxichi beetekiristiyaanenna egenno yaanno birxichinniiti hasaambeemmohu yaate. Biree jammare biree kayise Maganu mini Maganu mine soqqantawo kiristiyaani halaalaano halaalaancho ammanaano mukuraabensa giddo ikko beetekiristiyaanete giddo uminsa mine magansidhara gamba yitaa wote Maganu qaale hasaamba yaate. Maganu qaale hasaabba. Ammanino manni mittee gamba yee mittee gamba yaanno wote Maganu qaale hasaawakkiha ikkiro insa gambo ammaninokki manni gambonni woyyitinota dikkitino yaate. Ammanino manni mittee gamba yaanno wote Maganu qaale hasaawa. Beetekiristiyaane addi addi doogonni Maganu qaale xiinxallinanni Maganu qaale hasaambayi dargaati. Mannu Maganu ammanino manni egennonsa egennonsa lophitaahu beetekiristiyaanete giddooti. Xa'mo xa'mitayi hatte xa'mora qolo afidhayi Matsaaf Qidduseteno wole xaggeno kullannansa hakkuri la'ayi egennotenni lophitawo dargaati beetekiristiyaane. Beetekiristiyaane rosu mineeti. Beetekiristiyaane rosu mineeti. Qaaqquulleno rosiinsayi lossinaywaati, meessano jajjabbuno lopho digooffaate, egenno gooffaata dikkitino. Mitte hige mittichu Ayihudootu astamaartichi rosiisaanchi Rabayi Rabayi yitawo Ayihudootu rosiisaanchonsa na ooso tamaaresi giddo mitto mugayi no afe baqqi taraati lawiyoena xa'mo xa'miyo. Xa soodiyotanna soodiyokkita hashshewu soodiyokkita anfayihu hiissineeti maati malaatu yee xa'miyo. Soodiyotanna soodiyokkita anfayihu mittichu anga kayise lamu haqqi mereero balasete haqqi mereeronna ejersu haqqi mereero noo badooshshe kula dandiiniro soodiyo yaate. Likkete hashsha xa tunsichoho hiikku haqqi hiikkoyetiro bande dianfanni. Layikkihu kayise meichunna gerechu mereero noo badooshshe kullanni wote soodiyo yaate. Adda ikkate dandaanno. Meichonna gerecho bade afate nafa soodiyo soodayo woteeti anfannihu tunsote anfanni gari dino. Goofimarchoho baaluyita macciishshihu gedensaanni rosiisaanchinsa mayyii mitticho mancho kunni albaanni affine egentinoonnikkiha xaaddinanni wote togo assitine albasi la'ine kuni manchi woy tini mancho ana rodoote rodooho kuni manchi anera yitinanni wote soodiyo yaate. Likkete. Xateo hoongoonniti mitteteeti. Anfe egenninoonnikkiha rodoo'yaati yaa agurranna anfe egenninoonniha nafa mitteenni nooha nafa rodoo'yaati yaate dandiinannikki yanna giddooti hee'noommohu. Luqaasi Wongeela tonnikki fooliishshora kiiro sajjoote kayinse sajjina lamalate geeshsha nooha la'neemmote danchu Saamraawichi daafira መልካሙ ሳምራዊ ወይም danchu Saamraawichi daafira coyi'nu lawishshiishshe Mootichu Yesuus Kiristoosaati konne lawishshiishsha coyi'no. Luqaasi tonnete kiiro sajjoote sajjina lamalate geeshsha. Mittichu manchi Yerusaalamete kae Iyyaarko ha'ra. Doogote mulqidhaari gantaari amadde mooraano amadde woxesi baala mulqidhe uddanosi adhite gante iso reyotenna heeshshote mereero hunte adhino. Doogote uwinoha sasu manni addi addi aynati manni sasu la'ino konne mancho. Umihu qeesichaho. Layikkihu Leewaawichaho. Leewaawichuno Leewaawiyaaneno qeesootankolla. Sayikkihu Saamraawichaho, Saamraawete woganeeti. Xa Ahazaabete yinanni mannaati yaate. Sasu manni konne mancho la'ino. Maasituyya yinanni wote sasunku assiteyo maasicho assituro maxaafu kulanke. Kunni lawishshi giddo shoole manchooti no. Umihu hakkoye umosi ganami manchooti, mulqami manchooti. Hakkawaro Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne xagge coyi'ri waro, konne lawishsha coyi'ri waro, Yerusaalamete Iyyaarko massitanno doogo lame gooddo mereero noo doogooti. Lame gooddo mereero kawanna ka'aanni gooddo no. Mereeroho xeu no yaate. Xeu no. Hakko xea hakko xeaho agarte mulqidhanna gantaari noo daafira mannu hakkaa sa'awote lamenna sase ikke sa'a ikkina callichisi dara. Kuni kayinni manchu callu fule umisi xifaateeti yaate. Umisi soro. Kayi mannu umisi soro nafa qarru giddo eia ikkiro diwona affa heedhe ootto layidhe daratto dina. Gowwimmate nafa eia ikkiro agure sa'ate dasiisanno. Hakko hee'reenna qeesichu dango. Qeesichu Ayihudootu higgera reeshsha dikinsanni. Reeshsha kisiha ikkiro xuraawo yaate manchu. Na xuraawo battaawaho. Hakko iso kuni edo beetekiristiyaane harayi noohona xa konne mancho konne mancho isi lubbote noonta dafino reyino reekki digatewona hedo'yaati kuni. Iso kisummoha ikkiro xureemmo battaaweemmo yiikki digatino. Na agure saino. Mayiraatiro dikula. Kayinni Zelewaawuyaani tonaa honsenna tonaa mittete la'niha ikkiro reeshsha dikinsa. Reeshsha kinsiha ikkiro kayinni galagalle keeraa'minayisi doogo no. Xa kawoote beetekiristiyaane harayi hee're konne reeshsha dikiseemmo yeeti agure adhino. Hakkuyira maati mannunni aleenni agelgilootesi roorsi'ro yaate. Mito mito danchare lawannanke ninke mannu aleenni assine la'neemmoti no. Soqqamanke Maganu mine loosanke mannaho alee assine la'neemmoti no. Woy faarsonke woy sibkatenke mannaho aleenni manna kaa'late hakko barra xa beetekiristiyaane ha'nanni hee'noonniro hakko barri beetekiristiyaane wolu manni kaa'lona hakko uyiwa kayinsiro Maganu lowo geeshsha ati hagiidhanno. Mikinaate nikki wolere hasiisikki Maganu loosooti hakkuno. Hakkuno Maganu loosooti. Beetekiristiyaanete giddo loonsanni loosira woliidiha dikkino. Manna kaa'la. Agure saino qeesichu. Leewaawichu dango. Leewaawichuno mayiraatiro diafoommona agure saino. ምናልባት ani hedeemmote hakkawaro yinanni gede ikkiha ikkiro mooraano manna doggaahu garo no. Doogote ganame uwinoha lawe mundee buudhe doogote uwa mittu insa giddo yaate. Lamu maaxantaa dubbo e'e hakkoye uwinoha kaa'late doogaanchu shiqaa wote hakkuri maaxantinori fulte hakkoye doogaancho mulqidhanno. Isi kuni Leewaawichi hattee waajjoro diafoommona uwino mancho lae agure sai. Sayikkita Saamraawichu dango xa techo geeshsha kunni manchi dhagge hasaambayikki dargi dino. Good Samaritan yinanni dirijjite wo'mitino. Dancha Saamraawichaati yinanni. Ingilizanyuno Amaarinyuno. Ilami wote hakko su'mi ledo dilambo hakku manchi. Gedensaa loosisinni uyinoonnisirichooti hakku dancha Saamraawichaati yine woshshinoonni. Hakku dan hakku manchi dancha manchooti. Hakku shiqqi yee kayise uddisiise hayishshe madasi hoccunni xaaxe harrichisi aana hogowe gallayi mine massi kaffalle gallayi. Kuni manchi kunni albaanni dasi rahe baataaho yaate, liqoo rahe qolaaho yaate. Konne mancho goofimarchu geeshsha koye keeshshiishshe ki'newa keeshsho hura geeshsha. Hakkuyi gedensaanni isira fushshitine baala ani qoleemmo'ne. Kunni albaa qole egenninoha ikkeennaati iso ammannoonni. Hakko wore hakko wore hariho yaate. Kunnira lowo manni Matsaafu qaale kulate worba. Worbaho lowo geeshsha. Xiqissa matsaafa yitaate tiraa gara la'ne wote xiqissa tirate worba. Doktiriine egenniyo gara la'ne wote worba. Zammara faarsano egenniyo kuni baalu danchahona kayinni arrawosi horonsi'ra ikkina angasi dihoronsi'ra mitu mitu manni. Mittoreno assaarizin arrawuyi calla dee'nay. Arrawu callu dikka. Angatenni kaa'late hasiisaa yaate. Xa egennote daafiraati bayira birxenke seeti ronsa hee'noommotina soori soori yinanni tenne gobbara noommote. Ninkewa kayinni koye suume yinanni. Hatti dikkita. Dikkita. Hatti callate dikkita. Anga diriirsateeti hasiisaahu dandiini geeshsha. Wolqate kaa'linanniha wolqate. Woxuyi kaa'linanniha woxuyi. Hedote kaa'linanniha hedote. Ikkina arrawuyi calla arrawu calla diikkawo yaate. Kunnira baara egenno diegennote calla surre wo'miteenna qaalisinni xiqissa egennino daafira woy woleno baala egennino daafira calla egennaamu dineemmo. Egennaamu malaati mittu manchi ooso manni woloota kaa'late yaate. Mitteteeti. Layinkiti xaaxiyo kerosi aana Caabbichu gede ikkine hee'nammora woshshammoommo yitaa hedo. Tenne alame seekkine kawanna ka'a qolle la'neemmote tunsiyooseta la'ne tunsicho noota la'ne guranna qiniitenke la'neemmote ayyaanaame heeshshonsay tunsiyonsa manna la'ne mito mitote ninke heeshsho giddono tunsaarichi leella banxeemmowiinni baxxineemmo reyoteno ikko lubbote hee'neno wodaninke hiiqqamaawotin galtena galte tidhantawotin maate tidhantawotin yaate bunshe la'neemmo bunshe wolewa xeertarate dasiisa mulenke bunshe la'ne saloonenke giddo televizhiinete aana la'neemmoti bunshe tini alame bunshete wo'mitinote gusante mootichu mayyii ki'ne tenne alamera caabbicho kalqete baalaho ki'ne caabbicho ilaalu aana loonsoonni katama quchuma maaxama maaxate dandiinanni. Ilaalu aana loosamino quchumi dimaaxamanno. Caabbicho xawinse midaanchote giddo diworrayi, dimaanxayi. Gotti assine baalu laawaati worrannihu ikkina dimaanxayi. Mine noo baala xawaa gede gottino dargaati worrayihu. Dancha looso'ne la'e iima hee'raaha Magano'ne galattawo gede caabbichi'ne mannu baalu albaanni xawoy. Maatewoosi Wongeela onte tonaa shoole tonaa leete geeshsha yaate. Bayira ayirrinyeeti. Mootichu Yesuusi ane ate faramanna ki'ne di diheedhinoonni quchumira callana alame baalate kalqe baalate xawaabbaho. Ayirrinyeho. Ayirrinyeho. Woshshamma hee'noommo su'mi. Mito mitu manni Biraanu yinanni xawaabba yaate. Maganu qaali kayi baalanka Biraanu yaannonke. Baalunku ki'ne xawaabbaho. Maganu ammantinoonni. Xawaabbana xawaabba ikkiyokkihu dino. Xawaabbaho ki'ne gusantine yaanno yaate. Harriyoorichooti kuni uyinonke su'mi jawa su'maati. Isi umisi su'maati. Xawaabbu isooti. Ani alamete kalqete xawaabbaati yaanno Yesuusi. Ani alamete kalqe baalate xawaabbaati yaanno umisi. Isooti aneeti ya xawaabbu. Xawaabbu ma isooti. Ane xawaabbi isi ledo calla heerummoro isiwii fulaaho yaate. Ani umi'ya giddo dinoe xawaabbu. Tunsote ani. Ane giddo coommaarichi fulaari dino, danchuri dino horo. Isi ledo amadamummoha ikkiro kayinni xawaabbu hakkii fulaa. Hakkii fulaa yaate. Ki'ne alamete xawaabbaati. Xawaabbu caabbichu caabbichu leellaarichooti. Ki'ne alamete caabbichooti. Caabbichu leellaarichooti. Illete la'narichooti. Ayino caabbicho xawise dimaaxawo. Hanni caabbicho xawise hakko caabbicho maaxo kamasse koo'one dixawinsa. Maanxara dixawinsa caabbicho. Caabbicho xawinsayihu mannu albaanni leellinsharaati. Mannu albaanni leellinsharaati. Mannu baalu la'a gede. Ninke caabbicho. Mama mama ragu baala. Suuqa marre uduunne hidhineemmote hakko hatte suuqara. Sagale intammora sagale intanni mine e'neemmote hakko sagalete mine. Woy dirijjite heedheennanke dureeyye ikkine qaxadhinoommo manni hee'riro, ninke damoza kaffalleemmo manni hee'riro, hakko mannira. Mine qaxarroommoti buddeena gantaati woy woxe intaare loossaati nooro hatteera. Doogote makeena mande ha'neemmo wote hakka wote mitu mitu manni xonamayi hara makeena amadaa wote xonamayi hara ille dinoyini la'ayi dara dooma hatto hattoore xonayi hara yaate. Makeena nadda'neemmo woteno xawaabbaho ninke. Barru tuqa barru tuqa horonsi'neemmo qaali umisi xawaabba ikkino manni afii fulaa qaale ikkate hasiisanno. Nabbambeemmo maxaafi loonseemmo wote faabirikaho ikko mamano loonseemmo wote loonseemmo darga loosu darga ninke ledo loossa baalaho murrootinkerano ninke xawaabba ikkinoommota hawate dihasiissanno. Rosu mine rosaano ikkinoommo. Hospitaalete kushiininkera koye sagale qishi'nanni mine beetekiristiyaanete giddo baalawa ninke Kiristoosi xawaabbaati, caabbichoho yaate. Caabbicho. Caabbichu doogo leellishanno. Caabbichu noowa doogo diba'anno. Katamu giddo nafa katamu caabbichi xoa wote mito mito wote lowo geya qarrisanno makiina mande. Mama gurange mama erammayro hiittee doogo ha'nayro dianfanni. Mama wirrinayro dianfanni. Caabbichu massagaaho yaate. Ballicha massaga. Dancha heeshsho hee'rate lawishsha ikka umise massagate yaate. Loommo qaaqqo aledo noora coyi're afii'ya fulaa qaalinni hee'reemmo heeshshonni caabbicho ikke insa massagate hasiisanno. Caabbichu egensiisaaho maasxenqeqiya yaanno egensiisaaho. Albakkiinni noori no gufichu nooro muichu nooro doogo cufotero albakkii woy sa'ayinohu lolahu nooro caabbichu bade kulahu yaate. Kunnira ki'ne alamete kalqete baala xawaabbaho yaanno Maganu qaali. Tamaare siraati rosaano siraati hundase konne qaale coyi'no. Isi hakko qaale coyi'rote mannu Roomaawete gashshooti hundaanni qarru giddooti no hee'raahu. Roomaawe ce'aa darga. Israeelootu Roomaawe ce'annansaati heedhaahu, insa gashshitannaati hee'raahu. Gungumaa hee'raahu, faffuusinsakki, insara soqqamaa hee'raahu yaate. Qarra lowo geeshsha heeshshonsa tunsote. Ki'ne hakko qarramino mannira ikko hakkuri gashshitawo Roomaawuyaanira ikko ki'ne caabbichoho doogo leellishshinanni. Mannu xa'mo heedhunsaro kiristaanunniwa daate hasiisanno. Xa tenne saate lowo geya waajjishaarichi kiristaananna Magano ammaninohanna ammaninokki abbande afate qarrissawo yanna giddooti. Mito mito wote beetekiristaane gashshitaare nafa la'nanni wote ammanteyorinna ammanteyorikki mereero noo badooshshe bande afate lowo geeshsha qarrissawo yannaraati hee'noommo. Konne tamaarsiisa hasiisa xa egennote daafira hasaambeemmo wote giddete timirtete mine rosiisaano ikkate dihasiisawo konne tamaarsiisa. Beetekiristaanete ikko qachinkera ikko hee'noommowa kiristaanu ninke Konne rosiisate hasiisanno. Kiristaanu timirte mine rosiisaano ikkitinoonnire addi anati duwaati aana'ne no. Taaga Yesuus Kiristoosi bayiru rosiisaanchi loosaan looseo loosooti ki'ne loossine loosi'ne lowo yaate ayirrado looso. Ki'ne loosi paastorootu loosinni woriidi adikkino. Ki'newa Maganu lubbo anga'ne. Hatte lubbo qaaqquulle hakkoye jajjabbano ikko seekkitine dancha alama lossitine ikkiro Maganu albaanni maassino'ne yaate. Sayikki hedo techoti እንደ ደቀ መዝሙር መኖር ደቀ መዝሙር rosaanote yaate Yesuusi rosaano. Daqa መዝሙር yaannori harunsaanote Yesuusi harunsitaareeti. Yesuusi harunsitaari gede ikkine hee'ra. Xa tenne yannay Yesuusi harunsitaari Mercedise afidhino minuno noonsa kuni kuni no hakku baalu busha dikkiyona bushano ikka hoogiha ikkiro taaga woshshinke wote ninke amme ani harunse yiinke wote amme qilxi'me woshshaaddaare xa techo kayissine manna woshshaaddinare ikkitinannina amme yee woshshinsa wote Eonsa qaali ane harunsitiniha ikkiro ane doogo hadhiniha ikkiro ane ani yeemmo tashshi yitine ane doogo ane harunsitiniha ikkiro Mercedise heedhe qulfe eemmo'ne mine eemmo'ne dino masqala duqqitinayiti no masqala duqqitinay kunnira iso harunsitaari iso harunsitaari isi hari doogo harate iso lawateeti hasiisaansa. Isi hiittoo doogo hari? Isi daafira matsaafu mayyaanno? Yesuusi daafira tamaaresi di iso harunsita. Luqaasi shoole tonaa settete lemiina sasu geeshsha nooha la'neemmote Yesuusi Kiristoosi Naazireete ilammo dargira mareenna matsaafa uyitinosi nabbawara mukuraabete uurre mannaho nabbawa wote Isayaasi matsaafinni fane nabbawa jammari. Luqaasi shoole tonaa settete lemiina sasu geeshsha nooha la'e. Maganu ayyaani buurioe yaa Yesuusi ayyaanu buurammo. Maganu ayyaani buurioe. Ma assammora? Buxanete wongeela lallawammo. Yesuusi buxanete wongeela lallawara woshshame. Di buxane mulqirara woshshamehona buxane keere fushsha wongeela lallawara woshshame. Buurame. Maganu ayyaani buurioe. Hakkiichi sayise usurantiyora usurantiyore tirammora. Ballootaho ille fanammora. Hatti ille ayyaanaame illeeti. Ballootaho ille fanammora. Qarrantiyore keere fushshammora hadhe yaammo. Wolaphitaa gede assammo. Woshshammo. Yesuusi wongeela lallawara buurammoha ikkiro usurantewore usuruyi tirara usuru hakku hiittoo usuraati yiniha ikkiro ayyaanu usuraati. Mitu mitu cubbu usuramino. Cubbu usuramino. Cubbu usurunni tirawo Yesuusi. Balete uyoha balete fushshawo cubbu bale giddo uyo. Hege xa konne mannu usurehano tirawona waanu kayiso dikkiyo. Usuru ikkiyota busha dikkiyo hakku mannu usureha Ninkera huuccine tsaloote huuccatto assineemmo wote usurantewore tiri yinanniti huuccineemmona mayyaayina mayyina hee'noommoro bande afateeti hasiisaankehu ayeoo assitewo jaddo nookkiha usurantewori no gamu hige usuru mine jaddo assite usurantewori no baalu usuru mine noo ikkiro goofa iillitanno. Huuccattonke macciishshe usuru mine noore baala tiriha ikkiro teyo oosonkeno ninkeno qarru aana hee'neemmo. Assiteyo cubbi nookkiha usurantewore tiro xa. Na Mootichu Yesuusi Kiristoosi hatto xa jaddo loosseenna mangiste usurtewore tirawo yaa ikkikkinni cubbu usurinni tirawo Mootichu Yesuusi Kiristoosi. Jaddo assitukki usurantewore halaale fushshe tirawo yaate Mootichu Yesuusi. Na isi ooso isi iso harunsitaarino isi hariyo doogooti harate hasiissanno. Isi ledo sase dironna bocu geeshsha mitteenni ofoltino isi ledo isi assaare isi ledo ofolte illensa la'ino gatona yaate daafira, eltote daafira, baxillu daafira rosiisawo roso seekkite macciishshitino callimma amaddinonsare qarrantiyore asse insara mararawo gara la'ino. Hakkoye la'u gedensaanni iso harunsate wossa'nitino yaate. Iso harunsitaari isi hari doogo harateeti hasiissansahu yaate. Yesuusi harunsaancho, Yesuusi rosaancho daqa mezumure ikka lawashshi assine la'nayiricho dikkino. Seekkine kaajjinshe darga uyinayirichooti yaate. Yannanke hasiisaakki darga hunate dihasiisanno. Isi Yesuusi Kiristoosi assi hari doogo ha'nayi isi rosiisinkire assinanniiti yannanke sayisate hasiisanno. Isi isi iso harunsate hananfihu gedensaanni diga'anna hembarra agurrara tenne doogo jammarroonnihuna goofimarchu geeshsha harate yaate. Goofimarchu geeshsha yaa mayyaate? Foolu fula yaa kuni wodaninke gana agura geeshsha. Wodaninke uurra geeshsha kuni foolinke fula geeshsha. Woyi isi umisi daye haare haranke geeshshaati ikkina iso harunsineemmohu didoogote agurrammuraati harunsineemmo yine fulloommo fullummote. Wongeelu adara uyinoyikkihu dino. Ayino ammanehu baalu wongeelu adara duqqinoho koye. Ninkeno Mootichu Yesuusi Kiristoosi harunsaano isi rosaano gede manna baalaho ayirrinye aate hasiisanno. Mannu heeshsho woyyisate jawaante loosate hasiisanno. Digonxammoraati woshshinonkehu. Egennote daafira hasaambeemmote daggawo ilamarano daggawo ilamarano tenne rosiisate Mootichu Yesuusi Kiristoosi gede wongeela lawate usurantewore suwiisirate ille ballitewore ayyaanaame ille hasaamba hee'noommo ballitewore illensa fanate qarrantewore halaale fushshate halaalu nookki halaalu gorewa halaale mama noottoni raarate hasiisa halaalu gorawote halaale uurrate hasiisa Kiristaanaho yaa Magano ammanino mannaati yaa muushshi muushshi yaanni haraha dikkino ikkino. Mannu hatto asseeti hedawo. Muushshi yaanni haraha lae ikkiro kuni manchi Magano ammaninoho yaate. Kiristaanu ikkinote muushshi diyaa. Hanqinanni darga hanqaaho yaate. Halaalu gorawote hanqaaho. Zarraaffi hanqaaho. Halaalu gorawo. Yesuus Kiristoosi beete maqidasete hirtaarenna dadda'litaare lai wote shorriyonsa la'no. Isi iso harunsitari isi hari doogo hadhareeti yaate. Wole hassaawe la'neemmoti maati? Halaale hasirate daafira. Halaale hasirate daafira. Xa'mo xa'minanni. Xa'mo fiziksete annaati yinannihu Albert Einstein mayyii waanna hasiisawo coyi xa'mo xa'ma uurrisa dikkiyo. Xa'mo xa'ma uurrisa dihasiisawo yaate. Xa'mo danchate. Xa'mo danchate. Xa'mo xa'mo. Mayira roso afi'nanni xa'mate. Dancha xa'mo. Mayira xa'minanni no afate hasi'no daafira. Dancha xa'mo xa'ma egennaamo assitawo. Hegere heeshsho daafira. Heeshshote daafira. Kalaqamu daafira. Heda, qaaga, kawanna ka'a qola, isi maati, ani mamii dawo? Umi'ya. Mamira harayi no? Gumil'ya mamaati? Tini alame mamii dawo? Goofimarchise mamaati? Togoore xa'minanni wote ronsayi ronsayi ha'nanni yaate. Danchate xa'mo. Halaale hasa, hasa. Mitu mitu manni anera qullaawu ayyaani leellishae yee dinabbawa. Ee qullaawu ayyaani leellishaana ani nabbawoommokkiha dileellisha anera. Qullaawu ayyaani cee'maleessa dassa mancho. Umi'ya ume xiqissa kawanna ka'a qole afammuraati qullaawu ayyaani kulaayo anera. Anewa Qullaawu Ayyaani dancha maxaafa mamii afi'reemmoro angole'ya giddo kulaera dandaannona, hattee maxaafa ane umi'yaati ille'yanni anabbawate hasiisanno yaate. Mite mite xiqisoota la'nummoha ikkiro, Ermiyaasi lemiina onte tonaa sasete ki'ne hasidhinanni wo'mu wodani hasidhiniha ikkiro afidhinanni yaate. Hasidhinanni. Afi'rate hasi'ra hasiissanno yaate. Maatewoosi lamala lamalate huuccidhe afidhinanni. Huuccidhe uyinanni'nena hasidhe afidhinannina waalcho ganganne fa'namanno'nena. Huuccidhe hasidhe ganganne. Ganganne. Sametino ofoltino hasidhe. Barru tuqa hasidhe yaate. Soodo ka'e. Hasidhe. Hawaariyaatete looso soqqamaanote looso yaa tonaa lamala lemiina leena lemiina lamala nabbabbaniha ikkiro ምናልባት እየመረመሩ ያገኙት እንደሆን እግዚአብሔርን ፈልጉ ዘንድ በምድር ሁሉ ላይ እንዲኖሩ የሰው ወገኖች ሁሉ ከአንድ ፈጠረ። ምናልባት ፎንቆልተ ለአያት ጢንጣልታይ አፍዳይ አፍዳ hakkate dandaanno. Konnira uullate aana heedhare baala mitte wogane kalaqino yaate. Mittu kalaqino yaate. እና mayira hasidhawo gede yaanno qaali no. Koye hasirate daafiraati hasaambayi hee'noommo. Xa'mate daafiraati. Huuccirate daafiraati. Sammine ofolline hee'neenna leellaari dino. Xa beetekiristaanete manna la'nanni wote lowa anga ganaha sirba la'nanni lowo geeshsha qaalu egenno aana la'nanni wote kayinni shiima mannaati qaale egennino. Qaalu dureeyye ikkate hasiisawo kiristaanaho. Qaalu tujaara, qaalu allaamuddi ikkate hasiisawo kiristaanaho. Kiristaanu qaaluwi wo'minoha ikkate hasiisawo. Qaalu dureessa ikkate hasiisawo kiristaanu. Qaale safinoha ikkate. መዝሙረ ዳዊት faarsote maxaafa dhibina onte onte ati xagichi'yanna anna'yaati halaalikkinni massagie Rosiisie no yaanno. Rosiisie soodo gunte ka'ne rosiisie yaate hasiisanno. Hawarro gonxaa wote rosiisie yaate hasiisanno. Rosa hasiisanno yaate. Qullaawu Ayyaani umisi rosiisaancho. Kunni assini baala riqissa kultaate mayyitaate xaa la'nummoti hasidhe hasidhe ganganne huuccidhe xiinxalle tamaarre yaate. Fonqoltine la'e kawanna qoltine la'e hattoo hedo afidhino. Gonxine goxxine ayyaanu leellishaa itiniha ikkiro qullaawu ayyaani cee'maleeyye dibaxa. Maganu cee'maleeyyete dileellisha. Xa tenne alame aana lowo waaga lowo woxe fushshaari ayirrinoricho baala Maganu baattote iimaa diworino, giddooti worino. Worqe affine egentinoonni baalunku. Worqe mamaati noohu? Sammine koye kinchu gede dikayinsanni worqe. Ummeennaati fultawo. Kuni baalu ayirrinorichi inqu almaaz yinanniri baalu ayirrinorichi waaga fushshaari baalu baattote godowi giddo eela hunda hosino gobbaati. Maara cee'maleessu dama ummeennaati fula. Maganu qaalino togo kikkinse sa'neenna dileellanno. Ummayi huuccattotenni seekkine ummeennaati leellanno. Kunnira xa'mo xa'ma Maganu angolo uyinonke, hedo uyinonke, ninke ayeooti, mamii dangummo, mamira ha'na hee'noommo, mannu reya ikkiro ikkawo, reya ikkiro ikkawo, gumulinke mamaati? Tenne baala xa'mo xa'minayi, tenne xa'mora Maganu qaali mayyaanno yinayi? Xa'monke malte matsaafu Maganu qaali giddo hasi'nayi sayisateeti hasiisaahu. Kayinnilla mite mite xa'mora tenne alame aana malte afi'nayikki xa'mo no mite mite. Kunnira xa'moommo xa'mo baala qolantaae Maganu qaali baala tenne alame aana qolaae yine hedate dihasiisanno. Kayinni Maganu qolaa malte baala lowo malte qolaana mite mite malte qolantaakkiti heedhuha ikkiro qarru dino. Qolama hogguro ninke ninkewi hasiisaare assinoommo afa hoongummoha ikkiro wole qarru dino yaate. Goofimarchoho la'neemmo hedo sharing our life heeshshonke beeqqa yaate. Lubbonke beeqqa. Umi Teselonqe lame leetenni settu geeshsha nooha la'neemmote umi Teselonqe Phaawuloosi sokka yaate. Fooliishsho lame kiiro leete settu geeshsha nooha la'neemmote Kiristoosi soqqamaano ikkinoommo daafira ki'ne aana ayirrate dandiinanni hee'nenninni diassinoommo. Mannuwiinni ayirrinye diafi'noommo. Kayinnilla awuuto mogizite yaanno qaaleeti awuuto yoommo. Umise ooso awuuttaoti umise ooso awuuttaati amate hatti umise ooso awuuttaati. Hattee awuuto gede mereero'ne shaqqadda ikkineeti hee'noommohu sayinsoommohu. Xa wolewa harihu gedensaanni tsaafa no. Hatto assine ba'no banxoommo'ne. Maganu qaale calla ikkikkinni uminketa lubbonke nafa ki'nera sayise aate fajjonkeeti. Xa noo wongela rosiissaari giddo togo yaate dandaannohu no. Xa wolewa harum ani xa Sidaama hee'roommo addi addi ayinati dargana bashsho shiimu noommoti Sidaama hee'roommo hakkuyi gedensaanni Addis Ababaho bire'ya beetekiristaanera tenne togo yaate dandeemmo amate gedeeti ki'ne ledo ooso ama ama oososera assitaareeti ki'nera assoommohu. Ki'ne aana dayirroommo'ne. Wongeela calla ikkikkinni lubbo'ya nafa aate qixxaawaho ane yaanno Phaawuloosi. Lowo geeshsha kawiichi afi'nanniti afi'nanni rosino yaate. Phaawuloosi ninke soqqamaanosena ki'nera ayirrinammora hasiisaanke mayyaate konne uuyyenke inteemmore uuyyenke angeemmore uuyyenke uddi'neemmore uuyyenke yinummoha ikkiro hasiisaankerilla no soro dino. Ki'nera soqqammanni hee'noommona sagale uuyyenke no. Kayinni hatto nafa dinoommo uminke sagale intanniiti loonsoommo yaa. Dukkana guwayi hakko hireeti tawo. Abbe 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 diya. Makeena hidheemmo saante abbe. Galeemmo mine hidheemmo saante abbe. Abbe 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 diya. Waanna hocco dira. Zayite dira diranta isiwa dino hattoori dino. Dino. Didaddala wole daddalo diafi'no wongila gobba. Dinosu daddalo. Ki'ne aana diayirroommo ani mitu mitu mite mite soqqamana lowo geeshsha mannu aana ayirrisawo. Mannu beetekiristaane ha'raa wote yaadayi ha'raa wote mitu mitowa mulqi'nayiti daafira lowore diyeemmo akkona diayirroommo ki'newi konne abbe adhoommori dino yaa. Mannuwiinni ayirrinye diafi'roommo. Horo ane mayira ayirrisa hogginoonnie diyoommo. Ama umise ooso lossidha ama gede ikkinni sayinsoommo. Ama umise oosora ikkinote hedda yaate. Hedose baala oosose aanaati no. Oosose ittaare shiqishshawo. Jajjabbaho jajjabbu itaa sagale, qaaqquulleho qaaqquulleho ikkitaa sagale shiqishshawo. Amate gede kaajjiteyorira lowo geya keeshshiteyorira kaajjiteyo timirte. Ura qaaqquulleho ado qixxeessanni itisaaho yaate. Amate gedeeho. Amate gede assine amate gede shaqqillu ha'nummo ki'ne mereero. Yihu gedensaanni lubbonke nafa aate badhe dingeemmoreeti ki'nera. Hattoo baxilli heerankera hasiisaho soqqammeemmo mannira baalu wolootaho. Egennote daafira kayinseemmote aja oosora konne rosiisateeti hasiisaahu. Beetekiristaane fa'ne duroo'mitinanninna yaate dasiisa. Beetekiristaane di duroo'mate fa'ninanni dargaati. Ayyaanaame jiro manna ayyaanu lossinanni dargaati. Bire lamunna sasu mitteenni gamba assinoonniwa ani mereero'ne ikkeemmo yee Maatewoosi tonaa settete coyi'no mootichuna hatte hedonni lame sase ikkiteeti gamba yitahu. Hawaariyaate beetekiristaane xaaddewo ninke gedeeti jajjabba beetekiristaane dinonsa. Xa mito mitote mannu konne darga noo beetekiristaane jawate tenne beetekiristaane togoote mannu mito mito wudiddire qolchamanno qolchama beetekiristaanete hintsa loonse እና ሐዋርያት ቤተክርስቲያንን nafa dafidhino manni mineeti gamba yitaahu lame ikkite sase ikkite gamba yitaahu hakko gamba yitaa wote gaamo gaamotenni Maganu qaale hasaabbaho yaate. Maganu qaale tirtaho. Beetekiristaane hatti mini giddo noo beetekiristaane beetekiristaane yaa mine minu giddooti noohuna hatti minu giddo noo beetekiristaane timirtete mineeti umise rosu mine. Mitteenni gambate Magano guwisidhawo, huuccatto assidhawo, faarso faarsidhawo, ቅዱስ ቁርባን mittee adhitawo, mitteenni rossawo yaate. Mitteenni rossawo yaatena Wolootu daga macciishshitankera hasiisatto minenke mazmure zammarra. Hee'neemmo heeshsho la''ate la''ankera hasiisanna xa yuummoricho lowore hasaawommona togoo egennooti sayisate hasiisankehu. Xa ronsummo rosinni hee'nammora heeshshonke giddonni Maganu umisi kaa'lonke huuccatto assine cunfeemmo techonke roso. Maganonke nannanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Atehono ati kaayyo iteennanke ate qaale seedinse la'noommo daafira rosiisoottonke daafira galatami mooticha'yanna anna'ya ronsoommo rosinni xiinxallonni hee'nammora heeshshonke aana leellinshammora ati kaa'linke. Xa tenne saate qarru aana noori lowori no. Lowo manni mininsa fule ha'nohu keeru gode galaakkihu shorraminohu daraminohu hudi'nohu madirinohu wi'layi noohu lowo manni no mooticha gobbankera Itophiyaho qarrinsa qarranke anna'yanna mooticha'ya qarramino mannira baalaho xa tenne saate ate anga iillitaa gede huucci'neemmohe. Gobbankera ati umikki afootto doogo ninke atera kulleemmoheri dino. Ati umikki doogoyi keere abbattora huucci'neemmohe. Gobbanke gashshitaare addi assite ati egenno aattonsara huwante aattonsara ate waajjatenni hadhaa gede kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Gobbanke maassiri, daganke baala ati maassiri. Qaalikkinni hee'nammora kaa'linke, goofimarchu geeshsha ate Maganinkera ammanammommore assinke. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Ameen. Maganu maassamo, Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara tonnikki roso haa'ne shinqeemmo. Maganuyiro tonnikki rosi birxichi yaannohu Education in Arts and Sciences woyim roso sayinsenna artete giddo yaanno birxichinni ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.